побачила, як маматуля робила ляльку з тканины. Она мне сказала, что эти ляльки, что это не случайная лялька. Их робили наши прабабули давным-давно. Мне захотелось больше доведаться о ляльках наших бабуль. А ще мені цікавить, чи змогу я самостійно зробити таку ляльку. Метод исследования в нем познакомиться с народными ляльками и научиться выраблять их. Гипотеза. Теперь я гуляю с сучасними ляльками. С якими ляльками дети гуляли ранее. І ті будуть цікаві зараз. І можна самостійно їх зробити. З інтернету со своєю матулею ми довідалися шмат цікавих історій об ляльках. А своїх вихованників Ганна Яновна ми навідали у дитячому саді етнографічний покой. Мы разглядели коллекцию народных лялек и познакомились с некоторыми из них. Мне здесь подобается масленка домашняя. Ее ставили на окно, ну, чтобы все видели, что хутко наступит свято Масленица, в час якого один народчества и смачными блинами. Подорожница самая маленькая лялька. Коли мы стали пираться в лес, нам матуля дала нам эту ляльку, подорожницу. В руках он тримал удечку, а удечки ей червоная ниточка, чтобы путник дорогу домой нашел. Она такая маленькая, что ее можно покласть в кишень. Это лялька Великдень, ее червоный твар. Он означает радость и отражение. На свято Великдень ее ставится на святочный стол. А у этой ляльки целых 10 рук. Она так и называется 10 ручек. Лечилось, что эта лялька помогает господыне все переробить. Вот по нашей Раньяне не столько рук. Она бы поспевала всем нам помогти. Я зробила висновку, що раніше ляльки робили з тканини способом мотанка. Кожному святу то відповідала своя лялька. Я вирішила про сучасну ляльку з лялькою-мотанкою. Але як порівняти, спробую його розглядіти. Сучасна лялька подобна на человека. Видите, голова, волосы, затвар, тулово, руки и ноги. Попробую ее замалевать. Лялька-мотанка має голову, тулово, руки. Ну і носку рису твару. Цікаво, чому? З цим питанням я вернусь до Ганни Яновни. Цікаво, чому у ляльки-мотанки нема ног і рису твару? Я спробую понюхати ляльки. Сучасная лялька має неприємний пах, а лялька-мотанка приємний. Замалюю. Докрануся до ляльок. Коли докрануться до сучасної ляльки, вона зимня. У нашій країні не виробляють ляльки сучасные ляльки из гумы и пластмасса, а ляльку-мотанку с тканины. Замалюю. Цікаво, чому раніше у нашій країні не робили ляльки из пластмассы и гумы. В этом питании я вернусь до своей матули. Мне здається, что лялька-мотанка легчайшая. Как проверить свои догадки? Я возьму вагу
З одного боку я поклала сучасну ляльку, а другу ляльку-мотанку. Це правди, що лялька-мотанка легчіше. Зараз замалюю. Я зробила в основу ляльки наших бабуль. Легкие, мягкие, теплые, их приятно сжимать в руках. Они сделаны из тканины, они не имеют паха, их можно покласть в кишень. У меня застались питания. Чому ляльки не робили з пластмаса і гуми? Чому лялек-мотанок нема ног і рисів твару? З цим питанням я звернулася до Ганни Яновни. З уторки з Ганною Яновною я довідалася, що раніше не було підприємства для виробу лялек. Ляльки были без твару, как дети могли марить и уля-улять. Я решила сходить до малых деток. Я взяла пивом на палочке. Взяла с собой рог белобок. Это ленивый, это ласкавый, это разумный, это хитрый, а это ленивый. И решила рассказать им потешку. Сорока Белобока, где была дорога, что робила? Діткам кашу варила, гэтому дала, гэтому дала, гэтому дала и гэтому дала. Дала, гэтому не дала, ты в лес не ходил, дрова не рубил, бил кашу не варил. Вместе броками мы поиграем в ульнён, найди место для ляльки. А так распокладем ляльки на свои места. Я зробила виснову, що дітям дуже подобається грати ляльками наших бабуль. Я вельми шмат довідалася в народних ляльках. Тепер мене хвилює питання, чи змогу я зробити самостійно. Мы с Ганной Яновной зробили схему. Теперь начнем робить козу. Возьмем великий кусок тканины, скрутим его. Потом складем пополам. Засунем вверху рожки. Возьмем маленький квадрат. Складем его пополам. Крутим его. И вот у нас тримаються вушки. Засунем под рожки в ушки. Возьмем ниточку и перевяжем тулово, как отрималася голова. Великая голова. Теперь зробим ручки. Возьмем кусок тканины, скрутим его. Теперь засунем ручку. Вот так. Возьмем ниточку и перевяжем тулово. Осталось нашу колечку продуть. Делайте так, как я. Так. Спереди, чтобы было вот так. Вот так. Чтобы было спереди. Завяжем поясок. У меня трималася вот такая коза, у вас якая? Я зробила висновку, що ляльки можна зробити самостійно. Я зрозуміла, що звичайна тканина може стати лялькою. У виніку дослідження я познайомилася не тільки з народними ляльками, але й святами і обрядами наших предків. Ляльки можна зробити самостійно. Я хочу зробити ще некоторые, ведь не так цікаво гуляти. Мне было вельми цікаво проводить дослідження, і я придумала свою ляльку.